Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas a napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di akanayon ka ngaglaladot. Pasaray agdulok ka pa'y nubigbigat. Jakarod maawatan ti bagik. Nagbunga nga tati pan nakailawan mi ka ni Rafi. Anya? Ada na pasamak kada kayo ka ni Rafi, kunam? Wen nga rod. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Kastoy kumutan. Nagbinulan ka din itabulan? Saan pa nga rod? Iso madanaganak. Rumbang nga ibagamday ta ka ni Rafi. Wen, ibagakan kwa na dayto eh. Umay siguro man nandito'y library a pagbulbuludan dagiti estudyante iti libro. Di kantula nagananad. Anya ngay ita, ang mga nuag dadagsun kan. Apay akanayon amala daw ni Rafi asumangpat manipod pagadalan. Saan ka di nga aging galaang iti alas 5 ti klase na? Nagdamagak, kat ko na tinagdamagak akanayon kanumat ijay library ti pagadalan. Amangan no ipaspas nagnabat ti agadal. Rumbang lang. Saan asinsinan ti alalaan na akurso? Kinadoktor ko naman. Adan to doktor nga anak ta. Babaan iti kinadoktor na, bumak nang tayumanan. At dagayem ko anangato ti saan na iti ospital. Sigurado nga agtrabaho adagos iti dakkel nga ospital. Mangipatakder tanto iti bukod na a klinika. Dayta tinabayagan nga arapaap ko. Imbagta na kaumay ka dito'y library. Nabayag basitan adi kay imay ah. Naka-download nga minan dito yung laptop ko dagiti kayat ko makita iti libro. Isumat lagayam. Adda nga min rumbang amam. Anya ka di data? Apay kasla mariribukan ka. Agdadag sana, Rafi. Ha? Masapul nga agkalay satan. Anya? Dang nga kakit di ah. Ammo nga agad adalakpay? Mabalin mamot nga ituloy ti panagadal mo, uray nakapagkalay satan. Asikaswan ka, kabayatan ti panagadal mo. Apay ngayon palubos mo ngagsikog ka. Dayta ita ti ibagam, tanagbunga ti inaramid ta. Kunamot nga ay ayatanak. Ibagak pa'y kada mama. Numanugot na nga kalay sata. Apay adamagampay. Masapul nga itakder mo ti agbalin nga anak ta. Sana basta agdesisyonak, tagad adalakpay. Kayat mo asawan. No saan da nga umanugot? Bye-bye anakon, kasta ka di. Anya ka di ti resulta ti panagsarita yo ka ni Rafi. Inutil di dya lalaki. Damagan na kanupay kadagiti dadakkel na. Kayat nasawan. No saan nga umanugot dagiti dadakkel na? Bye-bye-an na ka? Dayta ti maawatakan ko na. Agad adal pa nga min di tao. Apay nga min adi kayo nakapagtapal. Amo nga agad adal ni Rafi. Bulsa ka kanagayan. Ita, nailaw anak kon. Kasano itan? Haganak ka ka di abalasang? Amangan no saan akayat dagiti dadakkel na ngagkalay sa kayo. Dayta nga ron ti pagdanagak. Anya nga to ti makunan dagiti dadakkel ko. Naungat ka di dagiti dadakkel mo? Saan matkit di? Ngam sigurado amasayer ti riknada. No maamuan da agdadagsanak. Kat aganakat to abalasang. Agdadagsan ti kayan ayat ko, papa, mama. Librarian iti pagadalan mi. Librarian? Ha? Naglawan ka iti may salaang a librarian? Saan na mabalin? Amo pa ngay no si kati ama? Sigurado asaan asikati ama ti sikog na. Lipato mo na di a babae. Ado pa'y tinasaysaya at ngumday jay a librarian. Mama, Ha? Librarian lang?
Sigurado anak ayan ayat kan ka, tada plano na abumaknang. Isuan na say-saya at nulipatamon. Saan kang agpakita kan kuana? Papa, mama, kasanon ti anak ko kan kwa na? Saan lakit di asikat ama? Kasta dagiti ambisyosa at tao. Mga ramat da iti padada at tao. Tapno rumang ay ti biyagda. Apay nakaawag ka. Di ka matumumayan dito ayan ko. Anya ka dito imbaga dagiti dadakkel mo. Ang mga nupudno ti kunada, asaan asyak ti amaday time imitan. Anya? Kasta di pagkita ang kanyak. Ulbod? Anya nga iti amok, di ka matbambantayan ah. Hayop ka. Jakla impagarup akasta ka ak klase ti lalaki. Dap-dap pa ak ti babawik no apay anam mo ka. Agpudno ka man kanyak. Talaga ka di asyak ti amaday tasikog mo? Hayop ka. Awan serbim. Asidag kala kumakanyak tatong-patong-taan kalaangan. Awan ang kay tibayin. Saan ko nga ikamat tibagikan ka? Kan saan ko nga ikamat ti anak ko? Ikarigatak na isakad nga uray awan ka itibiyag mi. Adakan ka dayta. Desisyon mo dayta. Jay samat ampang a librarian ti kinasaritan. Wani nga rod, ikarigatan na kanu nga isakat ti panagbiagda iti agbalintong anak mi. Oh, rumbang laeng. Apay nga min ang nagpasikog. Amangan mo't no sana talaga asika ti ama. Yung panagrik-nak. Kaslat pudno ti bagbaga na nga anak ko ti sikog na. Ay, saan ka pa'y asigurado? Amangan no kaya't nakalang apikutan. Iso nga imbaga na asika ti ama. Diya ka mo. Ngam kanayo nak amapan idiji library. Kat awan mo ti amo kasabali a lalaki itibiyag na. Ipakita na kadikan ka no adda sa bali itibiyag na. Siyempre, ilimad na. Mati kawak. Diya ka mo ti sawak. Rafi, lipata mo day siya babae. Mamirmiraot laang. Awan maganab mo kan kuwana. Da kayo matgayam ti masabat ko, tita. Amamudak ka di? Asino ka kadibasang? Saan ka nga mo? Siyak ni Joanne, tita. Kadalak ni Rafi. Agpada kami, akin na doktor ti alalaan na. Asino, tagiti dadakal mo? Awan da dito'y, tita. Adada ijay Amerika. Kaya't mo asawan, agmay-may saka dito'y Pilipinas? Saan? Kadwak da lolak? Nasingad kayo kadikin ni Rafi? Wan, tita. Imbalagad ko kan kuana nga adaywan na jay mamirmiraot, akaayan-ayat na. Podnot ako nam, iha. Sana may bagay ang makipulapol kada tayo ti kasjay a klase ti babae. Basura! Kasta nga rin timbagbagak ka ni Rafi, tita. Ang kunana ang mamating anak na kano ti ubing. No kayat niyo, tita. Isurok ti ayan ti babae. Ingkay pagsasawan, tapno pumanaw dito syudad. Sayang ti kinapintas mo. Tabasura mat ti kayarigam. Ha? Asino kayo kadi? Apay nga inyarig dak iti basura? Gaputa kayat mo ti lumungaw, iso aginargarim ti anak ko. Saan ka di? Awan ti tao aginargari, madam. Apay nga rod, apay kalay sakay ti anak ko, aber. Ha? Ambisyosa ka. Kayat mo pa'y adadaulan ti panagadal na. Da kayo kaditi ina ti awanan serbikan awan bain na alalaki. Ha? Di mo awagan iti awan serbi ti anak ko. Gaputa dandanin agbalin a doktor. Ibagamkit din nga awan serbi na. Sikate awan serbi na, awan babain mo.
Inawagak iti awanan bain kan awan serbina. Tadi na amo atakdaran ti kari kan inaramid na. Apay nga men, nga ented mo ti kakaiso na kuana. Agsipod tadyak ni namnama. Akas jay gayam a klase at tao ti anakyo, nana. Iso siguro abastos? Taadda ti mawidan na. Saan lagayam amamirmiraut day dya babae? Bastos pa'y gayam, tita. Nagbastos a talaga. Awan la kumadita library ta ipungot-pungot ko. Di na kay lakit di in respeton, tita. Kasta ti awanan adal a tao. Anya nga ta tinaknakan ti anak ko. Ta tinutupan na day ta babae. Ginargari na lakit di, tita. Amoy umatan, ti lalaki, kasla kawitan. Noo masidag ti Eric, tuktukan na adagos, tita. Una, awan amo ti kawitan, adimang tok-tok iti maiwaris nga irig. Imbagayo ko maitay, apumanaw dito'y syudad, tita. Tama nga, no, agtaray da. Umayak tumanan ditoy. Kay bagak apumanawon ditoy. Rombang laang, tita. Masapol nga gawaan nyo, timang papanaw kan kuana. Una, tama nga no sabidungan na ti panunot ti anak ko, kat pumanaw dang agpaiso. Pulos, asaan ang maikariday jay a babae iti pamilyami. Ikanyo iti kwarta jay head dito'y library. Tapno papanawon da adagos, tita. Wansa ngagpaiso. Tapno sigurado, apapanawon da. Madlawon ti tiyan mo. Anya ka di ti planom. Kapilitan nga agawid aki di lugar mi. Ipasngay ko ti anak ko, nga uray awan amana. Kaasi kayumat nga aginagayam. Binaybayan na kayo lakit din tinangital kam iti dayaw mo. Saan ko nga ilunlunod? Tadakas ti mangilunod iti pada at tao. Gamdumtang tumat ti karmana, tapno agnakam. Anya ka di ti saan na kinayatgan ka? No kinapintas, adupay ti atiwam ababaknang. No apay mo't anagam-am mo kami pay laon iti dayjay alalaki. Anya nga rod ngay, adda ditan, saan mo na may babawi? Sapay la kumaa, tanasalon at kayo nga agina, inton madanon ti panaganak mo. Nabayag mo't basit a dinagawid ni Vanessa. Agpaiso nga tati kunada. Ano kanayon titimak dagiti salsaltak. Kat adda sumangbay. Idi pa'y lakalman a kanayon nga agunoni day ta salsaltak. Amo pa yan ngay nupod no dayta. Ngam no maminsan, no anya ti ko na dagiti lalakay, kasla mairan-ran hamay. Sabagay. Adda dagiti mairana. Addamot ati saan? Pagsasaulan no maminsan dagita, natultulad tayo laeng. Mailiwak mo ta diti anak ta. Sumangpot kumamutan. Sumangpet tulad ta, bakit? No isuti pampanunutam, ad-ada mariknam ti iliw mo. Iso nga iliw-liwag mo lang dayta. Anya pa'y ngay, no di kasta. Napanak ijay library, ngayan ti babae akaayan ayat ti anak ta. Amamom ka di, ti babae. Insuro ti may sa akaadalan ni Rafi. Kina Doktor Kanumat ti alalaan na. Di pa'y laday ta babae ti inaram ni Rafi. Anya ka di tila nga ti babae. Taapay anailawan ti anak ta. Napintas? Ngam. No mamirmiraot matlaang sanon. Anwam nga iti marigrigat. Rugit laeng ang mailaok iti pamilya tayo. Saan apulos ara aman tigimong. So nga imbaga kijay babae a pumanaw dito syudad. Lagod-lagod lang ditoy. Masurunak.
Pimanahungatan dito'y syudad? Naturad no di pa'y la pumanaw. Madlawan ti tiyan ti ampang a babae. Talaga ka di nga agawid kan? Wan gayam, urayat ti panaganak ko iji balay. Kaasi kayo nga ginagayam. Natumpungam ti lalaki adi na matakderan ti Karina. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyan na dahi di lalaki. Itulod kay di terminal ti bus. Adupay mat nga rod ti ginatgatang mo nga isang put mo. Sige man nga rod gayam, agsubsubali taktukan ka. Unay katag subsubalitan. Gayam ka, iso adi ka baybayan. Uno saan? Sumurot akmat iti lugaryo. Awagak ti libraryan tagpakadaak. Ay, imbag man ta si mangpot ka, anak ko. Nga maapay. Pakawanan dak, nanang, tatang, anda mo di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Sino tinakasikugkan ka? Babae mo't deta kadwam. Binaybay anak, tinakasikog kanya, tatang, nanang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, baknang ni Rafi, akayan ayat ni Vanessa. Mangalala da ito iti kinadoktor. Idinto tamay samat a librarian ni Vanessa. Idinagsikog ni Vanessa. Saan akayat ti pamilya ni Rafi, tamay sa daytoy a marigrigat. Idi madlawan ti tiyan ni Vanessa. Nagawid daytoy a nasakit tinagam na. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agmano akman, tatang, nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Pakawanan dak ko ma. Adama di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Itay pa'y anadlaw ko. Sino ti ama ti sikog mo? Babae mo't deta kadwam. Binaybay anak tinakasigong kanyak, tatang. Nanang. Anyan tigas-gasat mo, anak ko. Apay nga min, anak, relasyon ka, iti pagduaduan a tao. Diyak yung pagarapakas niya klase ni diya tao, nanang. Tingamin dadto maalalakay. Nasamit ti sarita da. Isuasaan kayo apalilaw. Nasayaat da, no di da pa'y naalat ti kayat da. Agam no naaladan, pagtalikodan dakan. Namamin ama di nga aramid. Addan tukatukad na, tatang. Ay, saan ka nga agilunod, anak? Saan tayo ako kwa ti panagibales? Ay, bayam at ipasamak ti mangdusa. Iti asino man asaan anasaya at ti aramid na. Napanak iti library a pagpapaayan ti dang ngam awan kanumatan ni Chay. Imikat kat nagawidan. Agsublipay nga tayo, inton makaanak, mama. Apay ko ma numakanak. Adda ka di manen planom amang bulatsing kan kwa na. Aday wam day Chay, tabastos ang makisasaw. Nasakit siguro tin sawang yu kenkwana. Isu abinastos na kayo, mama. Di mo man isakit day Chay nga ampang. Masuronak itimbagana nga dakano timbawidham. Da kayo ka diti dakdaka maatin natin mawidak, mama.
Dinak man katawaan, tamasurunak lang. Di mbagayo kumalike mother like son, ah? Apaman anay bagada, kat pinanawan na kon, ipungot ko kuman ka. Imbag ta nasingpat dagiti dadakkel mo. Di da ka kinagura, gapo iti napasamakan ka. Manipod pa'y ubingak, jak idainik kan iti pagsakitan tinakam. Nagsingsingpat kan nagtulnugak kadakwada. Isugayam anasingpat ka, tanasingpat mat dagiti dadakkel mo. Malading itanaklaang, tanailaw anak iti tao nga awanan konsensya. Napatpatagti kinabak nang da, ngamti ka sa saad mo. May salang asao ti dadakkel na, pinati na mo't idadagos. Saan nanto nga tatarigagayan ang makita ti anak mi? Diyaka mo ah. Apay nga nga damat kasta klasin ti tao. Wan nga rod. No apay kit di anamati ak iti karina. Ulbod mo't gayam. Kasano ka pa'y ita, anak ko? Di ka pa'y mo't makatrabaho. Mairaman ti anak mo akaasay. No awan ti agga po iti ama na asuporta. Inton makapas ngayak, awirin yun to tamapanak iti abroad, nanang. Isaganak ti masakbayan na. Ala, adakan ka. Kastamot asaan abigbigan ngamin ti ama na. Daksagasa ti anak ko, nanang. Awan mapuutan na nga ama. Ay, saan asiksika ti kasta? Adudaan na ipas ngay nga awan amada. Ikagumaakto nga ikan itinasaya at amasakbayan, nanang. Tulungan da ka, anak. Uray awan ti amana. Saan tayo abaybayan ti ipas ngay mo? Agyaman nakada kayo, nanang. Asino pa'y nga iti agtitinulong no saan ada tayo? Lading itak tinapasama kanyak. Pati da kayo, mairamraman. Katanya nga ron ngay. Kasta ti pamilya, anak. Saan nga imamag ti asino man nga agkamali, no di ka tulungan. Rafi, kailalaam ka di pa'y jay mamirmiraot at sinikugam? Apay na damag mo, dayta? Saan amay karikan ka day jay? May salaang a librarian. Idinto na may sakanton a doktor. Kapilitan na lipatek. Walay na pintas. Tasaan mo't may bagay kanyak. Kasta ado dita, ti mabalin mo nga isukat kan kuana. Di mo lang amin makita kat. Naayayo ak iti kinapintas da dya babae. Nagpintas tumot ngamin. Uray na pintas tamamirmiraot man. Ay, apay, tinak ka di makita. Anya timbagam? Jak naawatan. Ako mapanta ni dya pagadalan ko nak. Nasaysayat pa'y. Ijay mo ta talaga titurong ta, saan ka di? Joan, adda ka din kaayan ayat mo? No arman na, katsong batan ka, maadaan akton iti boyfriend. Nasao kanyak ti kadalam nga agnagan iti Joan. Nga da kano'y jay abroad, dagiti dadakkel na. Wen mama, apay ka di? Di pa'y lakat iso tinaram mo, ngam day jay amamirmiraot. Anya kumati maganab mo iti day jay ababae. Nagpintas mo't ngamin, mama. Oray na pintas, tanababalaang tinagadalan na. Dento tasi ka, Dr. Canton. Di mo ka di ibain day jay ababae. No iti pintas, isupay lang tinakita kakapintasan, mama. Ngam no damaganda, no anya tinalpas na. Anya tibagam. Nababalaang tinagadalan na. Saan ang may panakal? Mama. Katawan da kalaang dagiti tao anang ato itigkimong. Maawatan na ka di, ha, Rafi? Rafi, mabalin ka di nga inton malam, kat umay ka ijabalahin ni? Adda ka di okasyon na maangay?
Nangato nga mintigradok iti exam tayo. Iso nga, ag-celebrate ta. Wow, ah. Nangatong agpay so tinaalam iti test tayo. Iso nga umay ka, ta uminom kan, agpa-take out ak iti makan. Saan ko ang mabali na paen ti Gracia? Narigaten. O sige nga, Rod. Namnamag ti umay mo ijabalay. Adda ka di pa awisam nga umay? Sika lang ti special asa nga ilig. Dandanin ti bakasyon tayo. Iso nga ag-relax tamat sagpaminsan. Okay, tay ko na kon. Madi apain ti Gracia. Makalawas ako dito'y lugaryo. Agsubli ako ni Jay Syudad. Agyaman na kiti umay mo dito'y balay. Umay kanto manan pumasyar dito'y. Saan ka kadi apo masyari, Jay Syudad? Saan siguro? Tadakkel to ti tiyan ko. Dito'y aklaangan, ingana ajak makaanak. Inton dandani ka aganak. Umay kalaangan ni Jay kaserak. Kadwaan ka amapan ija ospital no aganak ka. Ay na, imbaglakit din tadaka kanayon no kasapulak ti tulong. Saan ka di akasta ti agayam? Agtinulong? Sikan ti kasayaatan agayam, Jenny. Uray si kamat. Sikan ti kasayaatan agayam ko. Rabiin. Ngam, ayan ni Rafi. Napan ka no ije balay ije kaadalan ng agnagan iti Joan. Apay anapan ijay? Addan sa kano celebraran da. Mayat matkit di, numaya sidag iti day ije akaadalan na. May mayat day jayan ngam ti mamirmiraot asin ikugan na. Wan matkit di Nakunam, nga dayjay Amerika dagiti dadakkel na. Addan tumat posibilidad na amapan ni Rafi ijay Amerika. Sigurado dayta. Uray da tayo mata. Nalaka maipag na ti papeles no adda ti umunay jay. Una, numakapan jay kaadalan na. Mabalin aso marunong ni Rafi no maasawa na. Kat nalakan tumatan amakapantay jay. Agbalintan tumatan a green card holder no kaskasado. Nabartak ka ka din, Rafi? Sikan samet tinabartag. No siya, kabalak pa iti uminom. Mayat pa ilang ti ayos ti harak iti karabukob ko. Oray siya. Kabailak pa'y mat. Inton saan ko nakabailan? Itulod nakton iti siled ko, ha? Tap na may mayat. Ituloy talangin ti aginom iti silid mo. Amangan no saan tanto na makapag na. Ama panidje no nabartaktan. Nasaysaya at pa'y. Adamot lamiseta kan tugaw iti siled ko. Inta nga din. Itugot tantin inuman tayo dyan. Sagay sata iti bote nga ala. Uray sagdudwata pa'y, no kabalampay ti uminom. Anay ko nagsitulo ka. Akin silid dito ayan ko. Ha? Apay ngay. Kaabay ko ni Joan iti kama. Kat lamo-lamo kami. Joan. Joan. Bumangon ka. Joan. Apay ka di. Makaturuturo kak pailaan. Joan. Kita ti lang ata. Abay, di ka kadi makapungtot. Anya kumangay ti pagpungtutak. Nagayatan tamat tinapasamak. Sige, maturog ka kitin. Awan anyaman na kinkwana tinapasamak kada kami. Inturog naman na. Plano na kanina ito yan napasamak kada kami. Siyak lang tinawis na.
talaga aplinano na daytoy. Arakupan ka. Tapno saan ka pumanaw, Rafi? Agidda ka pa'y, ha? Bigatan, ngamawan pa'y ni Rafi. Kaawatan ang naturog ijay palay da Joan. Awagam taamwam no ijay anaturog. Sige, tawagak man ngagpaiso. Idi payla ko marabi kat inawagamon. Inawagak ngam di na matsungbatan. Amangan numadamati happy-happy. Iso adi na masango asungbatan ti awak ko. Itangaruden at ipanangawag mo. Amangan no adda na panan na asabali. Agtal na ka nga rod, tawagak. Hello, tita. Siya kung tinang sungbat iti awag yu. Tanakaturog ni Rafi. Di ta ka di tinagturugan na, iha? Wan, tita. Dito'y kwarto ka naturog. Nabartak kami nga agpadpada. Kaya't mo asawan, nagkaida kayo. Wan, tita. Agpada kami asaan mi nga mo tinapasamag. Katanya nga rod ti aramiden tayo ita, iha. Kwa, tita. Saan pa'y nga agawid? Kasano ti panagadalyo? Di, agadal kami lata. Ang inton bakasyon, agkalaysa kamin. Di mo't kabulanam ita, anak. Wan tatang, aldaw laangan ti ururayak. May mayat numapan kan iti asidag ti ospital. Tapno asidag ti papanan numadanon ti panagpasngay mo. Mapanak nga rod ijay dagos ni Jenny, nanang, tatang. Tanarigat ti agbiyahi iti adayaw, no agpasikal kan. Irubot ko nga rodon dagiti gargarot ko amapan. Itulod na kan ni nanang mo. Ay, uray di talaangan pagurayan ti lugan, tatang. Kaasimot ni nanang nung may pailang ijay syudad sa agawid manen. Ang amangan no aganak ka di tadalan. Saan pa'y tatang? Ti imbaga ti doktor kat duapay alawas. Agrubwat ka nga rudayin tapno siguradaw. Narigatayin. Oh, ada ka mo din, Vanessa. Aganak ka din? Kabulana kon. Ngam saan pa'y matket di ngagsaksakit. Imbag jay sakbayom ngagpaiso. Adayumat ngamin ti ospital iti lugaryo. Awagak to ni nanang numapantay di ospital. Tapno adan to kadwak ijay. Ay, wan gayam. Nakitak mo't nga kibkibin da Rafi. Kanji kanayon na kadkadwa a babae. Kadahalan na siguro day jay. Bayam no iso ti kayat na. Iso siguro ti kayat dagiti dadakkel na. Adayo anapimpintas ka ngam iti day jay a babae. Ado siguro ti linaon ti bulsana. Iso nga uray saan anapintas. Anay ko. Apa yan? Agrupangat ka matan. Mapanta ka din iti ospital? Agsakit mo't nga agpaison ti tiyan ko, Jenny. Sabali ti sakit na. Agure nga rod tamang para iti taksi. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi nakadanon da Vanessa kan Jenny iti balay da Vanessa. Dinayaw ni Jenny ti kinasimpat dagiti dadakkel ti gayem na. Iti sabali abangir, inawis ni Joan ni Rafi ijay balayda. Tapanggap na apikutan ti baro. Nagbaligi nga rod ni Joan iti panggap na.
Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, kabulanan ni Vanessa isu ang nagpasyudad daytoy. Iti panagsarsarita da ken ni Jenny, kalaat ang nagsakit ti tiyan ni Vanessa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ne, apa yan ang nagrupangat ka? Papanta ka din ni hospital? Ag sakit mo't nagpaisun ti tiyan ko. Sa balin ti sakit na. Agure nga ron, tamang para ak iti taksi. Apag gusto ti umay ko dito syudad. Imbaglakit din tada ka nagkamangak, Jenny. O sige, agure ka nga ron, tamapanak mang para iti taksi. Imbaglakit din, tasaan ka narigatan ang naganak. Lalaki ti anak mo. Kinasya nak ti apo. Tamo na nga awan kabadang ko nga ama ti ubing. Patuluyam ka di ti panggap mo, ama pa ni Jabron? Apay, saan ka kadimot amapan? Saan ka di aplano ta adu at imapan? Iso nga rod adam damagek no mapan ka, tagid dan ta nga agaplay. Apaman ama kapigsaak. Irugitan ton ti agaplay. Sapay la ko ma, tamay gasatan ta ti agaplay. Kat sapay ko ma, tanasaya at to ti matumpungan ta nga amo ta ijay. Kaslan to katay amok, anaunget ka no tinatumpungan na nga amo. Day ta itatirigat na, no makatumpong ta iti saan anasaya at nga amo. Ngam agsakripisyo ak, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Patuluyin nyo lat na kaditi plano yaw iti gayem mo ama pan iti abroad? Kapilitan tatang, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Ala, noan niya ti amo mapagsayatan yaw. Suportaran da ka anak. Agyaman ak unay kada kayo, tatang. Kasano nga tatibiyag ko, no awan kayo akanayon amang tartarabay kanyak. Ay, asino kumapay ti agtitinulong no sana da tayo matlaang. Day tati pagyamyamanak iti apo, tatang. Uray marigrigat tayo. Mayatlat tati panagtitinulong tayo. Agsipod tayo so ti rumbang. Kahit kumusta nga iti panangipagnayo iti papeles yaw. Adan employer mi, tatang. Dandani kamin mapan ka ni Jenny. Mala, ikararag tayo nga raw ti panagbaligi yaw. Nalpasan timparamid tayo a clinic ken medical center mo. Mabalinan ngay loka tapno ado ti umay a pasyente. Awan mama, kuna kini Joan, adito'y kuman nga trabaho. Ngam kay kayat namat iti Amerika. Kasanukat aday jay dagiti dadakkel na. Kunak no sana mapanijay, tapno maadaan kami matan iti anak. Ngam di na pa'y kano kaya ti agsikog. Kanon to pa'y nga agsikog. Into ka din o saanan amabalin. Dahil tangarod mati bagbagak. Ngam ipilit na ti kayat na. Isuan na panan ni di Amerika. Di mun samot maiturayan ti asawam, iho. Saan ka no nagbalin a doktor, tapno agsikog lang? Aniha. Awan ka di pa'y ti apo ko ta. Awan pa'y mat. Ingka man sabtan. Taamang no simrum anan ti panagulaw kan kapsut na. Ay, mala, tayo naksabtayin. Nuhapay mo't ngamin nga animik ti apo ko ta. Kaasimay. Ay, kaasi mo, tasumrulat ta ti kapsut na. Adun ti gastos ti inana. Kaskas di mo't lata, adi agbaliw ti kasasaad na. Kaasi damot nga agina. Ay, kanayon nga agdandanag ni Vanessa. Mapansamat amin asapol nan iti panagpadoktor ti anak na. Anyamit din ti gasgasat da nga agina.
Barang kumamot no umimbag ti ubeng, tapno makalungaw damot kuma. Nagsingpet nga ubeng, nga managsaksakit piman. Masapul ang mabilin amin dagiti staff iti klinik mo. Asingiran da iti nangina dagiti amin na pasyente. Nabilin ko idan, mama. Ipasigurado makabailan dati agbayad, no dito'y ti umay da pagpatsekapan. Kanadamat na pharmacy tayo. Dito idan nagatangan dagiti agas da. Rumbang lang. Ngamin, dito'y da ngagpatsekap. Di ka agdanag, mama. Jack Baybay Anti-Clinic tayo. Hello, anak. Imbag tayo mawag ka manan. Kumusta ti anak ko, nanang? Pinasardeng ko nga giskwela. Tapno saan ang mabannog? Leukemia ka no. Ti sakit na ko na ti doktor. Kaasi mo ti anak ko, nanang. Huwag nga, Rod. Masapul ka no amake mo. Sige, nanang. Ipakimo yun. Ay, sige nga, Rod. Kasta ti aramidan may anak ka. Apay anagubing ti anak mo, ngam nadaan iti kasjay asakit. Leukemia? Wan nga, Rod. Kasano nga tanawa anak dito eh. Saan kun amay paagas kun maipakimo? Nangina nga mindagi jay. Masigsigod ti sweldom. Awan pa'y mabatbatikan ka. Agbiag lakit ti anak ko. Sana bali nga awan urnong ko. No tumulong kumamat ti amana, awan sirbi ti amana. Nasa umon, talaga nga awan serbina. Doktor siguro itan. Ngam di na pa'y maagasan ti anak na. Ayan nga tamot tanday dyan nga ama ti anak mo. Awan damag ko kankwana. Kan sa anak nga interesado. Adda ka no kabarbaro a medical center. As asidag pa nga iti emergency hospital iti tenga ti syudad. Padasan ta ka di nga ipanti apo ko ta dita. Barang nalalaing ti doktor dita. Kat maagasan na ti apo ko ta. Kunadamot nga mayat kano ijay. Isuna lang tanangin na kano ti mabayadan. Ay, padasan ta. Barang no iso ti makapaimbag iti apo ko ta. Ala, rubuatam nga rudan ti apo ko ta ipanta ijay. Adda ka din nasarakan da kabarbaro a doktor ti anak mo? Mapanda kano iti agdinamag akabarbaro a medical center. Mayat kano ti serbisyo dagiti staff ijay. Jay ka di kunkunadaan ang ina a medical center? Wan kano, barang maagasan dati anak ko. Ay, unay matlang a ruden. Ngam no leukemia, narigat samat nga agasan. Nang ro na no nakapsot ti pasyente. Kaasi mo ti anak ko. Nabayag basitan nga agrigrigat. Ikararag talaangan iti apo, takasyan na ti anak mo. Kanayon da itang ikarkararag ko gayam. Kat sapay ko maiti Diyos. Tama imbagan ti anak ko. Idawdawat na, gayam. Marisa, pampanunutak ti babae asinikugan idi ni Rafi. Apay day chay ngagraraman. Sa dino nga taitan ti ayan na. Itian niya aga po, amalagip mo. Malagip ko laang mata. Si kantumat ngamin. No apay adi mo kayat day jay a babae. Kat napintas mo. Ne, siya ka di lang. Wan mat. Si kalaang ti saan ang mga yat iti day jay a babae. Mas kay kayat mo ni Joan. Ngaman niya nga ita. Adan ijay abroad. Kat atapag. Ngadan sa bali a lalaki iti biyag na. Anya, ha? Imposible. Isukat nakit din ni Rafi, kat nataar ti anak ta. Nupudno nga ayatan ni Joan ni Rafi. Itulok na kuma ang maadaan da iti anak. Angam kita imadayon. Kat awan samatan ti panggap nang agsubli. Oh, wan nga rod. Anyamot tanday di amanukang ta. Kat pampanunutak. Nga anya nga tano sarakan tayo tayo nasikugan ni Rafi.
kayat ko ang makita ti apok. Ipaay tayo ti tulong kadakwada. Paadalan tayo ti aputa. Tagbalin to kumamat a doktor. Tapno addan to matmang sukat ka ni Rafi. No saan nanto nakabaalan ti trabaho na. Sana mabalin. Diyak kayat nga agin na si dagday di a babae kan ti anak ta. Ha? Awan pa kairanudan itikas kan kwa na mamirmiraut lang. Isuki din ti mairanod iti kinabak ng tayo. Saan nga iso ti mairanod? No di ket ti aputa. Agyaman na iti inted mo at ulong, Susan Balasang ko. Awan anyaman na, nanakora. Agkakaaruba tayo, isuada tayo ti agtitinulong. Dakala at ulong, dahito inted mo akash, Balasang ko. Napanak na guruor kadagiti addaan iti naayat at tumulong, nana. Kadagiti gagayam ko, ken kadagiti kaaruba tayo asidadaan at tumulong. Agyaman na, Balasang ko. Imbag lang nga igatang iti agas ti apok, kanda dumapay ka sa pulan na. Addan to pa'y sumaro no, nana. Ngamin, ingkamang kunday to ije simbaan mi. Kat tumulong dagiti members nga agsulisit para iti apuyo. Ay, agyaman ako unay, Balasang ko. Uray ije simbaan, apakimismisaan may. Nagpatulong akmat ijay, kat sidadaan da at tumulong. Una, uray makuna abasit lang ang atulong, ngamdakalan aba nagdayta. Awan, Balasang ko. Kat agyaman ako unay. Amok na nakora, agimbag ti apo ko yun. Hello, anak. Kumusta ka mo tandita abroad? Nasaya at mat, nanang. Ta kayo, kumusta kayo? Nasaya at kami kanitatang mo. Kan awan pagdanagam iti anak mo. Ta saan mi abay-bayan. Diyak maliklikan ti agdanag, nanang. Kanayon apang panunod ti anak ko. Basta agtrabaho kalatta dita, anak ko. Kat saan mo abay-bayan ti salunat mo? Wan, nanang. Uray da kayo. Saan nyo abay-bayan ti salunat yo? Taawan sa bali ang mga yuan iti apuyo. No di da kayo. Wan, anak ko. Ahuwan gayam. Adabasit na awat ko atulong. Manipod ka ni Susan akaruba tayo. Kan adamot ng ted adad dumapay. Ket isupay nga igatang iti masapsapol ti apok. Pagyamanan tayo no kasta, nanang. Wan, anak ko. Ket ala, aywanam ti salun at mawan. Diyak kayat nga adadakas sa mapasamak kan ka. Wan, nanang. Alang nga rod, anak, kastapay. Wan, nanang. Ket urayan nyo tipawit ko akwarta. Wan, anak ko. Ala, agan anad ka akanayon. Rafi, saan mo ka di akayak ti sumurat dito i Amerika? Sayang mo ti medical center nga imbangon ni Papa no panawag. Siga ko matiagawid dito eh. Tapno duwata namang imaton. Diyak kayat apanawan dagiti kabagyak dito eh. Sikat ti rumbang asumurot dito eh. Diyak mapanawan ti medical center. Ado ti pasyente dito eh. Oh, sige ka. No di mo kayat ti umay dito eh. Di takalat tangarudan. Taditoyak mat. Kasano nga rin ti arapaap ko maagdaan tayo iti anak? Bye-bye ampay lang dayta. Saan pa'y nga ita? Ay, jak to kayat nga agla nga alosyang no agsikugak. Apay nga rin anak asawa ka kanyak. No di mo matgayam kaya ti aganak. Basta, jak pa'y la kayat ti agsikug. Ninsamot Joan tinakasaumbaban iti cellphone mo. Wen mama, ibagbagak nga rin nga agawid din. Tapno madaan kami ni iti anak. Ngam di na pa'y kayat. Apay nga rod nga inremedyo na ti panag-asawa yo. No kastamot lang nga di na kayat ti agsikog. Dahita nga rod mat ti pakas da awak mama. Nasaysayat la ko man, no di ikam nagasawa. Pagbabawyam ti panangasawam kan ko anak, kasta ka di iho. Wen mama, iti da ito nga edad ko. Rumbang nga da kumamatan anak ko.
Ken, adda kumamat mangaw-awag kanyak iti mamita. Ay, kasla kayat ko ngagpaisong adda kumamat ubing dito'y balay. Ngam ti parikot. Sana kayat ni Joan ti agawid dito'y Pilipinas. Nataengan tan ngam awan pa'y makuna nga apo ko ta. No kumaadda dito'y ni Joan, mabalin ang maaddaan ta iti apo. Mailiwak mata ni ubing. Adda ko maaw-awir tayo nga ubing. Maupupay pa yan ni Rafi kin ni Joan nga asawa na. Di na kanukayat ti agsikob. Day tamot ti saan ko akayat nga ugali di manugang ta. Apay ang nakikalay sa pailaan ka ni Rafi, no di na kayat ti agsikob. Kuna na sosyal, ngam anya ka di pa'y serbi na ita, enton mataanganan. Diyay lang kasasaad na ita tinapatag, kasanon ti masakbayan da. Bumakat kan lumakay da nga awan anak da. Kasanon, no didan kabaalan. Iso akayat na tagyan ni Jay Amerika, tado ka no ti kabagyan na ijay. Kaslaawan patag ni Rafi nga asawa na. Naibos ti kwarta nga imbaw iti anak ta. Medyo mayat man basitan ti kasasaad ti apo ko ta. Mabalin na pagawidin dati ubay ngam inton madanon ti kay mo na, ken inton nagkapsaut, maisublimanin di taoy. Ay, kasi mauta. Ospital ti pan nakabalay na. Kanayon ang maisublay. Nakapsot mo't nga main. Ay, uray kumamit no talyawan ti aking putot. Ta tumulong kumamit iti pan nakapaagas ti anak na. Ay, awan siguro ti puso na. Iso tay awagan da a pusong bato. Nana, tata, mabalin nyo pa'y ngayawid ti ubing. Isubliyon to, into ni schedule ti check-up na. Ay, oo, doktor. Yawid mi nga ro ti apo ko, May. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Adda, iti ubi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, managsaksakit ti anak ni Vanessa. Naduktalan ti doktor, alokemya ti sakit na. Kabayatan na, nang ibangon ti pamilya ni Rafi iti medical center. Iti saan na igagara apasamak. Impandana na kora kan Tata Rodolfo ti ubing, iti medical center, Darafi. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mabalin yun ngayawid ti ubing. Yagyon tumanen, inton sumaruno a check-up na. Medyo pimigsan, doktor. Iso ayawid mi nga rudan, ti apo, May. Wen, ina bakit? Binulan nga umayo i-follow up check-up. No kapsot, admitak manen. Ala, iresitahan kayo iti agas na. Wen, doktor. Kaning kayo kitaan ti babayadan nyo, sakbay nga gawid kayo. Wen, doktor. Apay alang ang tinapuyatan, iho. Ay, di na kamin pinaturog ti tagtagainap ko, mama. Apay, anya tinatagtagainap mo. Tadi mo na iturukan ako na. Nakita kampay idi ni Vanessa iti tagtagainap ko. Katkatawaan nak, idinto tamalmaldayak, mama. Anya nga tati kayat asawan day jay? Ha? Sino day ta, Vanessa? Nagan nalaangan kat kasla na pintas.
Ti babayan na si Kugak idi, mama. Vanessa, tinagan jay bastos nga wanan adal. Saan na bagay tinagan na? Apay nga tanay tagtagainap ko, mama. Baliktad ti tagtagainap. Si kanto timang katawakan ko na. May sakan a doktor. Edin to taiso katawanan adal. Nagnginamot tanday jay apagagasan. Manula nga aldaw ti apo ko ta. Ngam nagdakkel ti imbayat ta. Kasta dagiti pribado a pagagasan, bakit? Talaga nangina. Kasano no awan ni Vanessa iti abroad. Urayan kadilatan nga agkapsot ti ubeng. Dayta nga ro ti pagam kakamapasamak. Kuna jay doktor, anakaro ka nun ti kasasad ti ubeng. Kaasi mo ti ubeng. Nula ko mamabalin a sublatan ti sakit na. Sublata kun Italag tayo latan ni ti apo ti amin. Nukumasa na binaybayan ti amana. Adda ko makabadang ni Vanessa amang ipaay. Iti amin ang masapsapol ti ubeng. Daytay tatirigat na. Tawan mo't kabadang na. Kaasi ti ubeng. Adda ka di parikot. Apayakas lamaburiburan ka. Mama, naitagtagainap ko manan ni Vanessa. Daytakit din ti pagtakta kami ti oras. Ang magurek ka. Saan ka di asika ti akin putot iti anak na? Wen, mama. Ayan da nga taitan nga gina. Diyay kumaanak na. Itad na kumakan ka. Saan matakayat ni Joan ti aganak? Dangat ay kay. Pinanawan na kakiit din. Idi pa'y lang nga ado ti Jack kayat nga ugali na, mama. Apay ngamin at tinutupam idi. Adamot pa sa tiyo iti napasamak. Imbagayo amay mayat ni Joan, ngam ni Vanessa. Ita, saan ko na nakit-kita ti anak mi kini Vanessa? Anya ka di tinagsaritaan yu ni Rafi. Kasla napataga. Kayat ko apasapol ti anak ni Rafi, iti agnagan iti Vanessa. Itapay. Kat no ide, kat ingka pinagsasawa ni je trabaho na. Imbag no kayat na nga ipakita ti ubingkan ka. Ika kiti ado ak kwarta, tapno ipakita na kanyak. No kayat nakidia kat gatangak pa iti ubingkan ko na. Sabagay, ti mamirmiraot. No pakita iti kwarta, sigurado atukmaan na. Talaga? Amo matan ti agbibisin iti kwarta. Alaan na lakit di ti kwarta. Ipalpas ko pa iti pakakumikuman mi ita. Isarunok apasapol ti apo ko ta. Nalakalaang apasapol no dapay dito'y Pilipinas. Papanan na kumangay. Amangan no di pa'y makadanon iti kabanghibang a syudad. Apay analiday ka manan. Pimanaw dagiti amo ta. Itaddanto ka no ti sweldo ta, inton sumangpot da. Anya ka di ti pagdanagam. Itaddamat no umay da. Kasano no i-extend da ti panagyanda iti sabali a pagilian. Awan pa'y maipawit ko para iti aramatan ti anak ko iti ospital. Sapay impawit ko mati di balay mi tinaudi a sweldo. Ipapaaramid ko ngamin ti balay mi. Imbag pa'y kan ka ata makabalay ka. Siyak ngay, mapan amin iti agas kan kimo ti anak ko ti sweldok. No awan ka dito'y abroad, jak amo no anyan tinapasamak iti anak mo, no awan ti kwarta nga ramatan na. Iso siguro ang nagbiit ta nakaumay dito'y, takinaasyan nak ti Diyos. Mamati ak iti imbagam, dagiti daduma ang nag-apply para abroad, kat mabayag sada makaumay dito'y. Adupay a proseso. Itaman pa yan nakalagip ka nga umawag. Imbag pa'y kanyak, tamakalagipak nga umawag. Angam si kangay. Kanayo na ka makumikum iti medical center. O anya, di ka kadipay agawid? Diyak kayat dita.
No di mo kayat ti umay dito, pasensyan. Kaslasan tang agasawa. Kay kayat mo matan dita, ngam dito Uray si kamat. Kay kayat mo dita, ngam dito Awan ka dito importante nga ipagam. Nabanugak. Kayat ko ti agina na. Kwa? Adda ko makid dawag. Kayat ko ti waya-waya. Anya ti kayat mo asawen? Ibagak to inton maminsan. Mapan kami pa'y agpasyar, kadagiti gagayom ko. Okay, bye. Ni kadimanan Joan ti mawag, kasla masurun kamat. Awan pa'y nasayat nga ibagana, papa. Kayat na kano ti waya-waya. Waya-waya? Kayat na siguro nga ipawaswas ti kalay sayo. Isu akasta ti imbagana. Nalian iti ugali da iti Amerika. Nalakadalaan nga ipawaswas ti kalay sa ijay. Sana nasaya at tinatumpungam a babae. Kaalasan ti asawa, adi na kayat ti aganak. Sapay tartari gagaya ko matimaddaanan iti anak, papa. Ngam kasano? Adayo, kan saan akayat ti asawam ti agsikog kan aganak. Anya nga ti pamuspusan, papa. Mayat ti singhasing ni mamam. Apasapul ta ti anak mo kan ni Vanessa. No diyo ko malinapdan ti relasyon mi idi ni Vanessa. Sa anak ko mga agsagsagaba akastoy, papa. Hello, anak. Imbag ta imawag ka. Ada ka di manan madi anak pasamak, nanang? Nakarwar kami ni Diyo ospital. Nag-ina ti binayadan, May. Pribado nga minday ta medical center, nanang. Uwan, anak. Pribado, isuan nangina. Pasensya kayo kumapay laang, nanang. Apay ka di, anak. Anya ti parikot mo. Nagtur nga mindag iti amo mi ka ni Jenny. Awan pa'y sweldo, taitaddan to kano inton sumangpet da. Kasta kad ay. Ala, mangirimedyo kami kan ni tatang mo iti igatang minto iti agas ti apo may. Ala nga rood. Kasta pa'y, anak. Kasanuatan no madanon ti panakakimo ti anak ko. Kat awan pa'y dagiti amo ta. Ha? Kasano nga agpayson? Day tangarod ita ti parikot ko. No saan amaki mo, agkapsot, kan marigatan kano. Damag kuman nga ado kano ti pagdaksan na, no malanganan ti panakakemo ti maysa pasyente. Uwan kano, imbes asumaya at ti kasasaad na. Saan? Ay, mabaliwan man ti schedule na amaki mo. Di, padasan na ti makisaong iti doktor na, nga oray maudin to nga itad ti bayan. Kapilitan na kasta ti aramidon da, no saan pa'y asumangpet dagiti amo ta. Ti saludsod ita, kayat ka di ti doktor nga utangam pa'y ti pagkemo ti anak mo? Sapay kumata kayat na, Jenny. Umad-adumat ti umayag pakemo dito medical center. Wen, mama. Iso nga ipangato tayo manantibayat ti kemo. Tadi kalidad mat nagitar aramatin tayo. No di na kayat tinangin a presyo tayo, mabalin na ti mapanijay adayo. Awan mat sa bali a pagpakemuan da dito asidag. Pudno day ta, mama. Adamot emergency hospital, ngem nagado ti nakapila. Mabayagan da nga aguray. Saan da makasambot iti naka-schedule a session da? Nurayan da pa'y ti pila, maunnaton ti pasyente. Awan bibiyang tayon iti data. Nang runa, no saan da nga agbayad. Kwartang agpaiso tinapatag. No awan kwarta ti umay, saan mong admitan? Wen, mama. Saan a paggagasan ti agpalpalamada ito'y medical center tayo? Saan ang naipatakder da ito'y apagagasan ti awan kwarta na? Dakal ti gastos tayo dito'y. Dandani manan ti schedule ti panagkemo ti ubeng. Awan kanupay mo ti amo ni Vanessa. Kasano nga ruden ti apo ko ta? Yuray tayo kaday ti sumaruno a panagkimo na? Padasan ta ti makisao iti doktor.
No kayag na nga ipautang pa'y ti bayad ti pakeen mo. Sapay kumaat na kayat da. Padasin ta akid dawin. Nga agbayad tanto, inton makaipaw iti anak ta. Bala, padasin tayo ti makisarita iti day ti medical center. Tabarang kayat da. Kaano ti panang pasapul mo iti anak ni Rafi? Mabiitan. Dandanin malpas ti proyekto mi. Katinton malpas, iso ti sarunok apasapol. Magkakaranak matan ang makakita iti apo ko ta. Saan lasi ka ti magagaran? Uray siyak mat. Ala, agawaam nga rod tapasapul mon. Agtutor ka kadi. Madanon to dayta. Nalakalaan ti mangsapol, no adu ti mamandaran nga agsapol. Malagarudan, tamapanak mat iti medical center. Kitak no adu ti agsangpot a pasyente. At da sumungad a pasyente. Madlaw a marigrigat. At da nga ta kwarta da kita. Adda, mama. Imay dagitay din. Nakabayad naman. At da siguro kwarta da manan, isungay may da. Nalabit akasta, mama. Nakairemedyo na siguro, isong ay may damanin. Ala, tasabtek man nga rod ida. Leukemia ti sakit ti ubing, mama. Medyo nakaroon ti kasasaad na. Masapol ama confine. Asino ka di ti pasyente? Daytoy apo ko may, madam. Inton bigat ti schedule ti chemo na. Iso ti imbaga ti doktor na. Nagkuhapon nga ubing. Hagam, ada ka di kwartayo a pagbayad yo. Dayta ko mati ipakpakaasi may madam. Mabalin ka di nga inton makaipaw iti anak may. Sakam agbayad. Anya, makapawit. Kasanon, no saan nga agpawit? Agpawit dayjay, taamo na ti kasasaad ti anak na, madam. Awan nga min ita ti amo na, iso adi da pa intet ti sweldo na. Kasanon, no di da itet ti sweldo na, makabayad kayo nga rod? Ikarimi, madam, agpawit dayjay, apaman ama ited dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapawit ti anak yo ako nayo. Angam, di mo't sana mabali na may tantan ti panagkimo na, madam. Saan ang makimo? No awan pagbayad yo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, saan pa'y asimang patiamo ni Vanessa, isuasan pa'y ang makapawit para iti panagpakemo ti anak na. Kabayatan na, insublida na nakora ti ubing, iti medical center, katiin ni Rafi, ti simango kadakwada. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikarimi, madam. Agpaw iti anak may apaman ama ited dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapawit ti anak yo ako nayo. Madam, sana mabali na may tantan ti chemo na. Saan ka day? Sana makemo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng amakiimo ka no inton bigat. Agbayad kamin tulat ta.
Saan ka kadi makauawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to, no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, ing kayo ijay emergency hospital, bareng agpautang da ijay. Ay, unay kat at imangkan ti puso yon. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi, no bilang? Anya ka di ti parikot dito ay. Apay-api manaw ni mama na kami suot. Mamamgayam, jay di na kami kayat apastrikan. Taawan pagbayad, may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito ay, ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umutlaang ti anak, may. Agsubli kayong tulangan into nagpawitan iti kwarta ti anak yo. Ngam di kayagdanag. Risita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na, sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y ngay, no di kasta. Irisitaan da kami nga rudan. Taing kami gumatang iti agas. Nakagatang ka ka din iti agas ti aputa bakit? Wan ngam saan ko ang nagatang amin. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan aklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitan ta ti panakakimo ti ubeng. Sa apay kuma. Tawan pagbabawian dagiti at tao. Rupat kwartada. Anya nga rod, kasta ti kayat da. Padasan ta ti mapan iji emergency hospital. Bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak. Atidog ka no ti naka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbaga ngay kanda ko matiubeng iti islat na. Wan ko mga rod, lakay. Apay akasta ti lang mama. Adda ka di pa kariribukan nyo? Apay akastoy tiriknak. Edi imbaga nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagadang agpawit. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi tilangan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita, mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Oh, ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada. Adanadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak. Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akaslam amuna ka ako na. Wan mat kiti. Adun ti inagasak. Ngam, sana kasdya ti mariknak. No kasdya kita endak. Oh, asino ko mga rod dagi jay? Taisoki din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa'y ti mataming atat-tao nga dakwartan. Sa bali lang amin tiriknak iti dayjay nga ubing. Atay nagbaringkwas ka. Anya ti mapaspasamak kan ka. Jay man ubing a pasyente. Kasla makit-kitak pa ilaang ti panang talyaw na kanyak, ide pumanaw da. Ubing lang. Pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apay akas tiyay ti panang kit-kita na kanyak. May salaan nga ubing. Pakasik naram. Basta awak man. Anak laang ti mamirmiraot. Isuki din ti pakariribo ka. Unay kan, nairamraman akpayan. Rabi ipay laang. Disturbom ti turog. Maturog ka, tainak man kiti agkape. Nuing kagkape. Ad-di ka makaturog. Maturog ka laang, tadi ka matsagsagitan. Nakita nga do ti urnong dagiti inchik ija igid ti kalsada adidan kayat nga alikaman da. Saan ka di nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikaman da? No danda ni New Year? Wen ka no.
Iso nga ipanda iti dayjay abanda, tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ang maipari ti agala, intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikaman ti kaadwan nga impanda ijay. Ada kaldero, kasirola, kortina, kanda dumapay. Intaman nga rod, ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpet ita? Amangan numadama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan pa'y mo't siguro? Darasan tatap na makaado ta. Ipawit tan tumatan iji Pilipinas. Nagadukot na dito yan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa'y laang nga alikaman. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless dagito Nangina iji Pilipinas. Amangan mo awan pa'y tikas ta akla si ala ko ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iji Pinas, imported ko nada, uray no pinidot talaang. Uray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, naggapumat dito abroad. Ako reka, anya da ito kasla, portfolio? Kita agman. Ha? Jenny, saan ka di Hong Kong dollars na gito Ha? Saan nga ta peke da gitay? So nga imbal lang da? Kita man, no adanagan na itibag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanord ang maisubli da ito Urayo man, wadagbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan. Adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant ano si mang pati amo na. Ay, kasanon ti panagpakay mo ti ubeng. Adayo pa'y ti schedule na ija emergency hospital. Agkapsot pa'y kit di manan Ado pa'y ti agas, nga madilat tamot. Maisubli ko mamanin ija medical center. Ay awan mo't kwarta tayo. Ano sino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamak da saan tayo makabayad. Awan asid ay ti masakit. Awan mabalin mo. Taawan mo't nga rod ospital mo. Nagparamid na nga agpaiso iti ospital, ng para lang mo't kadagiti adda kwartana. Adamot kit di ija emergency hospital, nga masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na, ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan, no adamang sapul dita adolyaris dita nakapidutam, ngam awan matimang claim. Isumarod, imbal lang da nga taa talaga? Apay nga ijay ti nakapidutak. Isupay ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan mo ti mangklem. Kasanon no adan tumangklem? Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday ta nga aramidak? Nabayag mo't basitan nga inururay mo no adda umay mangsapol. Ngam awan mo saan ka de? Sa bagay. Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no adda umay mangbiro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nalpas ka din ti kimo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadanon ti pila na? Imbag no saan marigatan ti anak ko, nanang. Ay, agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko. Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga urayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mo't dagiti amo ta. Masapol nga agawid ak iti Pilipinas. Tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa, taadda kadakwada ti passport ta.
Sapay ko mga ruta sumangpot dan. Tapno makaawid akmot na ni Pilipinas. Ikararag ta sumangpet da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko. Medical center ko naman. Awan ang puso dagi jay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakitaak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan da ti anak ko. Winman, adamat day tanapidot mo. Awan mo ti mangklim. Oh, nakalagip ka manin ngay mawag. Awan ka di at talaga ti plano masumurot dito eh. Sikaman ti pagdamagak. Awan ka di at talaga ti plano mga gawid dito eh. Nakapangadang akon. Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti Serbina nga agawid ka dito eh. Tadi mo mutlaeng kaya ti agsikog. Day tala agsikog ti ibagbagam. Numabalin na ko ma. Bisikan ti agsikog. Awan Serbina ito asaritaan. Di ka lakuman imawawag. Adda ka di sa bali dita. Iso adin akon ikaskaso. Saan nga ta sikat ti addan sa bali na dita? Iso adi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa, saan mo't taday taag sobsobang teraramitin nyo? Awan ganas kun kenkwana, mama. Tadi na kaya't amadaan kami ti anak. Amuna akailiw ko ti ubing, ng paidam met. Uray ko ma, no agpakita ti anak mo iti sabali a babae. Uy, ipaspasapulan ni papa, mama. Mangnamnamaak ang masarakan tayo ti ubing. Sapay ko, ma. Dakal siguro itan. Nalabit, bariton, wano balasitang kuman. Sigurado na ita, mama. Gaputa sumagmamanumot ng atawan tinapalabas. Imbag ta simbang putan dagiti amo ta. Agyaman akmat, tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidon dakmat laangan. Agawid ka na din na oras gayam. Imayak dito eh. Tapno maipaayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Apay ngay anaadaan iti kasjay asakit. At dapay kat pamabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit kan kwa na? Nasa uti amo ta. Ano saan ana itantan ti panakakimo na? Sumaya at kano ti kasasaad na. Maladingitan ako unay gayam. Dakkel gayam ti pagdaksan na. No may tantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksakruyan ni tatang. Ani, ada ka matgayam man anak ko. O nanang, ngam apay asaksakruyan ni tatang ti anak ko. Ipadmi ko maiti ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't kit di anak ko? Ngam na, kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Sige, iti medical center. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas a napauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan.
Ipantayon ti anak ko iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Iti medical center ti pangipanantayaw. Sige, intayo nga rudan, nanang. Agreklamo ak no di da admitan ti anak ko. Agsango kami iti saan anang admit iti anak ko. Aginakano ti akin ko kwa iti dayja medical center. No kasta, agpada da nga rod arupat kwarta. Alang arod, agrubwat tayon. Taipa-ospital tayon ti anak mo. Irugi kun apasapol ti kunkunayong apo ko ta. Nasayat ba tapno makita tayo ti anak ni Rafi? Sapay ko matamasarakan tayo, Papa. Adu da matangdanan amang sapol. Ibagamlaen no anya tinagan ken pakabigbigan ti ina ti ubing. Ti lugar da ken dagiti dadakkel na. Dayta ita tirigat na. San ko nga mo tinagan dagiti dadakkel na, ken ti lugar da, Papa? Anya? Kayan ayat mo? Ngam di mo pa'y amo tinagan dagiti dadakkel na? At imbaga na idi, ngam nalipatak maten. Sa maysa, saan mi ana pagsaritaan dagita? Kasano nga rod ang masarakan tayo no kasta? Huwon nga rod. Kasla tayo agbirbirok iti dagom, iti bunton, ti garami. Mabalin ka di asan kan nga umawawag. Tawan mo't ka is-iskan ti ibagbagam. Okay. Manipulitan, saan akon nga umawag? Aglinipatan. Nabayagan ang nalipatam ti pagrebangam kanyak. Manipod na pan ka dita. Di mo naaramid ti pagrebangam kas asawa. Kaya't nakading alilaan? Kasta ka di ti kayat mo? Ni kaano man, di ka inalila. Anak lang ti tartarigagayakan ka, ngam impaidam mo met. Kaya't mo nga agbalinak alusyang? No way! Di nakngarudan aw awagan. Tanya pa'y lang ti pagsaritaan ta. Nukunam asumurutak dita. No way. And goodbye. Agkakapsutan ti anak ko, nanang. Adayo ka di pa'y ti bagbagayo ang medical center. Asido ka na anak ko. Di ka unay at da nagkakasta. At danamdamak na agimbaag ti apo. Sumungad mo't ti bakat kan lakay. Inyag dati ubing. At daman siguro kwartadan. Ha? Kita ti mang saksakroy iti ubing. Ni Vanessa. Da kayo gayam nga agin at akin kukway ti daytoy a medical center. Adoy ti kwarta. Bayadak ti serbisyum iti anak ta. Kurang ka di pa'y daytatam no agasam ti anak ko. Vanessa, kaya't mo asawan. Ti ubing kat anak mo dayta. Gapoy ti kwarta. Tinanlikodan nak tamarigrigatak. Kat ita, gapoy ti kwarta. Di mo inagasan ti anak ta. Tawan kwarta na. Diyan mo Anya ita tinapatpatag. Kwarta, wano ti anak ta. Diyan mo, nga isugayam ti anak ko. Apay adiyo imbaga tinagan ti inakan ama ti ubing. Di yumat dinamag. Tinamdamagan nyo lang kat nuad da kwarta pagbayad may. Saan ka day? Saan mimot ngamin nga mo? Hidawan kwarta may. Di yu impay ti kasapulan ti ubeng. Ita, kimaron ti kasasaad na. Isumot lagaya makas jay tirik na. Initalyawan na ti ubing. Ala, asikaswin tayo kuman ti ubeng. Parang maisalbar pa'y ti biyag na. Rafi, aggunay kayong arutan. Anya pa'y later aramitin nyo. Asikaswam ti anak mo. Agkakaribusunan ni di emergency ang humanak. Wanero tatang, nalado ti panaggunay da. No hindi pa'y ko mga inaramid da dayta. Saan ko makimaro ti kasasaad ti anak ko? No saan da kumaarupat kwarta? Nasigod kuma. Inaramid ko ti amin na kabailag ang nagtrabaho para iti anak ko. Ngam ita,
Kastoy lang ti mapasamak kan ko, ana. Nagpakpakasi kami, Iday. Ngimpulaw sa adida kami pinatgaan. Agpadadala ang iti inana, kwarta lang tinapatag kadakwada. Sapay la kuma, tamasalbar pa iti anak mo, Vanessa. Hello, Jenny. Nakaawag ka, Mat? Kaya't kayo ako mastaan iti anak mo, gayam. Kasanon? Madamaitan at amtamingan dati anak ko, Jenny. Anya timbaga ti doktor. Ni gayam Rafi ti doktor, kan akin ko iti medical center anang ipananda iti anak ko. Anya? Kasla binaybayan na ti anak na? Gaputaawan kwarta na? Saan ko pa'y ana ipapas ti sakit tinakam ko kan ko, ana? No saan ko mama nagbaybay ang ama? Aday kumakas di tinagbanagan ti anak ko. Unay matlang arudan. Di na impagaro nga anak na ti singsingiran na iti serbisyo nga ipay na. Wan nga rod, iso anak la at idinaamuan na ti amin. Kumusta ti kasasaad ti ubing, Rafi? Apay anala daw ko anaamuan. At igayam anak ko ti agkasapulan iti serbisyo kas doktor. Kasta unay asid daaw ko idinaamuak ti amin. Kasla makitkitak pa iti panang talyaw na kanyak. Idi pinagawid ko ita. Uray siyak nga ron. Sa baali ti riknak, idi pimanaw da. Isumalagayam akas dya kinaitagtagainom ko. Ngam aramidak ti amin. Tapno maisalbar ko ti anak ko. Pakawanan na ko, Vanessa. Sapay ko matamapakawanak ti anak ta. Ibagam to day takan ko na inton makapuot. Nagsakripisyo ki abroad. Tapno at daigatang iti agas na kan pagpakimo na. Ngam si kagayam tinapanan amin ang nagbanugak. Binayadak ti serbisyo mi ti bukod mo nga anak. Saan ko nga amo akas ta ti mapaspasamak? Hindi awanan ti maipawid ko. Anya ti naramid mo. Pinagawid mo ti anak mo. Ita, kimarukad nga rudan ti kasasaad na. Anya ti aramidak, tapno mapakawanak, Vanessa. Numaimbagan ti anak ko. Magunod mo da ita pamakawan. Di kagdanag. Aramidak ti amin akabalak. Tapno agimbag ti anak ta. Agbabawin ni Dr. Rafi. Naudi pa nagbabawi. Huwin nga, Rod, matartaranta idinamuan na nga anak na ti pasyente. Nasakit tinakam ko. Gapo iti napasamak. No di da pa'y laagbabawi gapo iti napasamak, ay jaklamon asawan. Di dakot kayat atamingan gaputawan kwarta tayaw. Ala, sapay lakuma. Tamasalbar da pa iti apo ko ta. Nakitak ti panagbabawi ti ina ti doktor. Di da ninamnama, akadaraan da, ti pinaidaman da. Saan mo napabirok ti ubing? Tapay. Adan ti ubing ije medical center. Matamtamingan. Anya ti kayat mo asawan? Kasanong amom nga iso ti ubing? Sigo da pasyente. Ide awan pagbayad da. Pinagawid mi. Gaputa saan pa'y anak kaipaw itiin anang at ijay abroad. Iso a pinagawid yo? Uwan. Ngam ita, simang putin ti inana. Iso timang bambantay iti ubing. Idilaang anaamuan ni Rafi. Aputot nagayam ti pinaidaman na iti serbisyo na. Gaputawan pagbayad da? Isu adi na inagasan? Kasta ka di? Kasta nga rod. Katday ta ti pagbababaw yan ita ni Rafi. Ang sapay lakuma, tama isalbar pa iti ubing. Ayan ti apo ko, Rafi. Kagap-gapok iti ayan na, Papa.
Umay kayo. Tay tulod kayo, Ijay. Kasanon ti kasasaan na. Adda ka dinamnaman na. Adda, Papa. Makonsensya ka launay. Binaybayak ti bukod kong anak. Manipod ita. Saan kayo nagpaawid iti pasyente? No awan pagbayad da. Wan, Papa. Barang iti daytang aramidak. Mapakawan nak ti Diyos kadag iti basol ko. Adda tayo dito ICU, Papa. Dayta, kitaan nyo ti apo ko yo. Ti apok. Sapay kuma, taumimbag matlaang. Una yan ti kastoy apas hamak. Gapo iti panagayat tayo iti pirak. Naipaidam ti panakataming ti uping. Agam sapay lakuma ta sumayaatan ti kasasaan. Panagriknak, kat awan serbi ka, doktor. Impang pangrunak ti kwarta. Ngam ti pagrebenak kas, doktor. Mamati ak at ipasamak ti pakaleksyonan tayo, iho. Nalukatan tinakulaapan na panunot ko. Anapat patagtibyak ngam ti pirak. Naudi man ti babawi. Ngam aramidak ti amin. Tapno makabawi ak iti anak ko. Manipod ita. Pastrakan tayo amin a pasyente iti medical center. Problema na wano saan. Kumusta ti anak ko, Rafi? Dakkel tinamnamak amalasatan ti anak ta ti sakit na. Aramidak ti amin nakabalag. Basta agimbaglahan ti anak ta. Nga uray pa'y maibus amin a kinabaknan ko. Ti anak ko, nakakaasim. Wen, Vanessa. Ipanamnamak ka nga agimbag ti anak ta. Oh, Diyos ko. Daka sa katao. Ngam tulungan na kadi para iti panagimbag ti anak mi. Di kagtanag, Vanessa. Agimbag ti anak ta. Uray maibus ti kinabaknan ko. Basta agimbag ti anak ta. Agbabawi akman ngam naladawan. No kumadyak intulok ang nagsina kayo itikin ni Rafi. Saan ko maakastoy tinapasamak iti apo? Pakawanan da kami kuma, Vanessa. Katnoy kami ti sabali pa agundaway ti anak mi. Ikarimi, asaanan ang maulit ti amin. Kwa? Ikarik, Vanessa. Ipatid kayo nga agina. Saan kumapay aday ti pagsasaritaan tayo? Kaputa ti anak ko ti pampanunutak. Awanan ti rumbang apagdanagam. Ininutan na pumiksa ti anak ta. Agimbag ti anak ta. Tsak lakit di maklon. Lumapukaw ko ti anak ko. Sana mapukaw ti anak ta. Ininutan ti panagimbag na. Maragsakan ako, nay. Tagimbagan ti apo ko. Ala, asikasuan tayo ti ubing. Aginggat naan anay ti panagimbag na. Ulitak-takid daw iti pamakawan mo, Vanessa. Ikan na kami kumaitigundaaway amang ipatag ka na kayo nga agina. Kat saan na kami kumaaliklikan, apaman ang maimbagan ti ubing. Sige. Tangay agim imbagan ti anak ko. Mapakawan kayo. Ngam di yun namnamaan. Ama ikat adagos ti gurak kada kayo. Husto tayo kunada. Nga adda iti udi ti babawi. Nupay kasta, baliwan tayo manan ti mangrugi. Para iti nasayaat amasakbayan ti ubing. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapauluan. Adda iti udi, ti babawi,
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.